3, 2. Manyo datuk kata manggungan. Kada tuak sambah ambo tibukan. Sungguh pun datuk surang tampe ambo menimbulkan sambah-sambah tabuwa kanan rapik tasirak kanan rami tatumpah kaki tu basamo. Ketik ko indak tasabik namo gadang ko indak tapanggia gala jo sabah kasadonyo ambo muliakan. Di awal kalam basa patah saratu kitab nan sabuah kitab takambang tabaco sudah sabari na indak ilang satitia indak lalu po. Saruan kami nambah samo saminggu tumpuan puntiang caro adat nambah pakai kadar kapado saisi rumah. Iniak mamak kunjungan salam ibu bapak di dalam cinto di sinan sambah ditibukan. Manapun sambah ditibukan kabakai datua. Iyo juo nambak pituah. Menyiang tampik nan tumbuh manimbang tampik nan ado. Tasangkui pan. Mama. Lanjut aja, ntar biar ku potong. Manyo datuk. Lanjut dari awal. Manyo datuk kata mangguangan. Kadatuk sambah ambo tibukan. Sungguh pun datuk surang tampik ambo menimbulkan sambah-sambah tabu kanan rapik terserak kanan rami tertumpah kaki tu bersama. Ketik ko indak tasabik namo gadang ko indak tapanggia gala jo sambah kasadonya ambo muliakan. Tiga, dua, action. Manyo datuk kata manggungan. Jo sambah datuk ambo kadatuk sambah. Enggak apa-apa. Enggak, gue bilang yang tadi itu bagus. Ulang dia. Ya enggak apa-apa dah. Nyo dek gurindam tu baru bersusun pen. Jadi malah ujung pangkai ko. Manyo datuk kata manggungan. Kadatuk sambah ambo tibukan. Sungguh pun datuk surang tampik ambo menimbulkan sambah-sambah tabuwa kanan rapik tasirak kanan rami tertumpah kaki tu basamo. Ketik ko indak tasabik namo gadang indak tapanggia gala jo sambah kasadonyo ambo muliakan. Di awal kalam basa patah saratu kitab nan sabuah kitab takambang tabacu sudah sabari na indak ilang satitia indaklah lupa. Saruan kami nambah samo saminggu tumpuan puntiang caro adat nambah pakai kadar kapado saisi rumah. Niniak mamak kunjungan salam ibu bapak di dalam cinto di sinan sambah ditibukan. Manapun sambah yang ditibukan kapakai datua, iyo juo nabak pituah. Menyiang tampik nan tumbuh manimbang tampik nan ado. Tumbuh serupa ikut kini awal rundiangan kadisabik sama memuji kepada Allah sama mengikut Nabi Muhammad pengulu sekalian alam. Kalau mulainya masanya Allah menggerakkan ditakutlah hari jebu pakai di karang janji jurundiangan. Baradok-radok nan jo patik mako dipanggilah kari bayi ipa jo bisan disaru dun sanak jo kerabai. Nan jauh dilayangkan sure kok nan sajiran makanan turui. Nan jauh disaruna lah datang nan hampir dihimbau nalah tibo. Iyo juo bakata orang. Elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Mako pada pihak kami si pangkalan ditampik paneh nambah rasa hujan nambah pohon nan sugiro menantiangkan jamba juadah orang namukan. Dek bijak janang mana tiang nan tahu garak nan jo rasul lah taranga pir yang berbunyi iolah daripada puran. Mako badirilah bujang jo janang tak kanak kupiah di kapal lo laki si sampiang tanun Arab bugih Makassar orang namukan. Mana tiang nasi jo gulai jawek bajawek cando piriang lego balego cando wan gulai nambak umpamu payo takambang tiko gadang memecah ruang cangkeket babilah tangan sumara matu dan memandangi. Saju ati sanang pikiran nambak umpamu bintang di langit santano ombak di lautan. Mako pado susunannya di tengah awan nambah jombak di tepi samui bairiang nagu bajuak suuk kida cekik berisi semporono. Tantang juadah nang ka tengah. Lah susun piriang jo pinggan lah badundun cawan jo teko nasi talatak nak minta dimakan sambata hidang nak minta dicuba air taisi nak minta diminum. Bungo nak minta dipasuntiang rupo nak samo kita liek rasu nak samo kita makan. Sekian sambah pakai datua. Hai. Kan enak. Ah?